Изеннер, сірернең хада пазох Сибдей Том. Пу кӧрігнің, кӧзідігнің ады краудфандинг, алай ба хайди ӧменең ахчаны чыып, нода проектха полызар, я. Андағ сайт пар, ӱнетін краудфандинг адалча, я. Пу ниме, планета.ру, орыстап чоохтаза, кӧріңер. Чон хайдағ проекттарға ахча тілеп, я, ну, и ол хайдағ нимелерні идерге кӱстенче, кемнер мында полысчалар. Мына популярные проекты андағ сағыстырып, я, кӧріңер ам, піди ниме алза, я, ну, кӧрімге алза мында. Олар мында иледілер. Ох, тохтаңар, мында минің. Ниме, короткометражный фильм, я, кӧріңер, хысхаҷағас киноҷағасха кізілер ахча чыыпчалар, я, 43 000 салковай кирек, 14 процент чыыл партыр, я. Анаң Олег Булак, запись нового альбома песен. Сарыннар пазарға кирек тіпче, я, кізі ахча чыыпча, 37 000 кирек, 42 процент чыыл парған. Мына сумма пар, я. Анаң свой самиздат. Кізі хайдағ-да журнал ба, ну, ниме сығарча, я, глянцевый самиздат свой. Публикация больших фотоисторий. Кӧріңер, хынығ проект хайдағ, я. 495 000 салковай кирек, 70 процент ахча чыыл парған. А, чох, вот, мында собрано. 495 000 салковай чыыл партыр. Ол 70 процент, я. Мин мында сабадапчам. Ам кӧріңер, собрание произведений, Леонид Аронзон. Кізінің чайаачы тоғыстарын хығырып, я. 213 000 салковай чыыл партыр. 54 процент, я, чамдыға. Анаң даа пасха нимелер. Ну, пешком от диабета. Кӧріңер, хайдағ проект мында пар. 5701 салковай чыыл партыр, я. 4 процент. Анаң мына концерт иртірче, я. 6601 салковай чыыл партыр. 22 процент. Анаң андары мына пазох группаның сарыннарын пасча, CD-диск сығарыбызарға кирек, я. 17 000 чыыл парған. 912 салковай. 1 процент амны чыып чыхханнар, я. Мына стена Егора Летова в Омске. Стрит-арт проект. Чайаачы тоғыс, я, 9750 салковай, 13 процент чыыл парған. Анаң даа андары. Сірер пу проекттерді, хайдағ хынығ, диоксин убийца рядом с вашим домом, мына мында анализ проб почвы на диоксины. Кӧріңер, хайдағ нимеге ахча чыылча. 104 000 салковай по экологии сури. Я. И піди мына ковчег, площадка для театра, 10 000 салковай. Мындағ оңдайнаң мин санапчам, піске алынҷа страницаҷах ит поларға кирек. Мин ам сағынчам итпезерім Фейсбукта. Хай піреелер сағынчалар, пу, хаҷан мин ахча чыыпчам, кіленіп чӧрчем пасха чоннардаң чізе, хайди-да, ну, чарабас идідігі. Сынап чоохтаза, ол кӧні кіленчік нимес ол. Ол хайдағ-да проектті, хайдағ-да чайаачы тоғысты чонға сығарары. Мыны аны сизін аларға кирек. Ол кіленчік нимес пе, мин ады-да, конечно, иткен полғам кӧріг видео чізе. Анда кіленчік Сибдей. Ол кіленчік оңдай нимес, мында пу піс кӧрчебіс, я, піс, ну, орамаларда, городтарда кізілер кіленчікке чӧрчелер. Но олар азыранарға суранчатхан кізілер. Олар постарының чуртастарын, ну, ол пілдістіг ниме, оларға даа полызарға кирек. Я, пір саринаң, вот, кізі андағ оңдайға тӱс парза, ол кізі позы позына сыданминчатхан кізілер иди пол парчалар нооза. Оларға даа полызарға кирек, хайдағ-да социальный столовыйлар идерге кирек, я, хайдағ-да. Но минің андағ ахча чоғыл, сынап чоохтаза, минің сағам синім чоғыл. А минің кӧп ахча полған полза, мин андағ столовыйлар идерҷіксім социальный, я. Но ахча чоғыл. Аннаңар чонның хайдағ-да мындағ пу хакас тіліне килістіре проекттер тілеп, я, аны хайди-да итіп, мин хайди-да вот андағ сағыснаң. И ол проекттің адын адирға кирек. Аннаңар даа кӧріглер итче, ол пастағы андағ улуғ нимес проектігес, я, кӧріглер итче, мынам кӧрімге алза, мин кӧріг ит парчам, я. Пу кӧріг. Кӧріглер оңдайын. Анаң мин санапчам, кӧріглер, пу ахча чахты чыып алза, кӧріглерге чізе, кӧріглер марин иртірібізерге конкурс, я, иң чахсы оңдайларға, иң чахсы сағыстарға, иң чахсы мындағ чоохтаныс оңдайына хайди-да каналға ба, идеяға ба, кем итче, олар даа хайди-да кӧместең, ну, ахча оңдайынаң паалирға чізе, оларның тоғыстарын піди ниме идерге. Хайдағ-да андағ сағыс, аннаңар санапчам, пу краудфандинг теен ниме, алай пу олаң итілген чоохтаза, чоннаң ахча чыып, пір проектті хайди-да азахха кӧдірче, я. Мында хомай ниме мин пірдее кӧрбинчем. Че сірернең хада полған Сибдей Том, а сірер пу сайтты кӧр кӧріңер, планета.ру, краудфандинг, мында полған на кізі регистрация иртіп, я, хайдағ-да проектті пастап аларға чарир, пу, ӱнетін андағ сайт иділген. Хакас тілінең мындағ сайт иділ полған полза, мин сағынчам, хомай полбас чығох неке. Че сірернең хада полған Сибдей Том.